Yn yr ysbryd a dylwythan deg, mae yna fwy na dim ond y dylwythan deg ar ysbryd. Da ni'n cyfarfod creaduriad bach arall hefyd, a megis llyffant a llygoden bach, a mae yna dderyn du hefyd. A mae Ynir yn trio gwneud ffrindiau fy nhw. Ydy o'n llwyddo? Fe rai chi edrych yn bydd. Fi greodd y straeon Ynir, ond fy merch, Leri Tecwyn, greodd y lluniau. A fi o'n i'n cydweithio i feddwl sut ysbryd oedd. Oedd dim yn hawdd creu llun ysbryd. Mae yna lot wedi creu lluniau ysbrydion yn barod yn does, ac oedden ni eisiau Ynir fod yn wahanol. Oedden ni eisiau Ynir fod yn ysbryd bach annwyl. Ysbryd bach fysa'r plant yn cymryd ato fo. Mae Ynir yr ysbryd yn wahanol i beth da ni'n feddwl am ysbrydion fel arfer. Mae'n un bach ofnus. A swydd ysbryd mewn ffordd ydy dychryn pobl, tydi Ynir ddim yn sy'n licio dychryn pobl. Mae'r llyfr cyntaf yn yr ysbryd yn dilyn Ynir pan mae o'n cyrraedd yr oed wan, mae ei fam o yn disgwyl iddo fo ddechrau dychryn pobl.